Coba sekarang kita pakai hitungan simpel aja. Misal kita punya satu mesin Blaze dengan hasil 3,99 USDT per hari. Menurut kalian, kecil atau lumayan? Kalau satu mesin, 30 hari sekitar 119,7 USDT. Kalau 3 mesin, sekitar 12 USDT per hari, 360 USDT per bulan. Kalau 5 mesin, sekitar 20 USDT per hari, 600 USDT sebulan. Dan ini jalan terus, selama mesin nggak pernah berhenti.